Ajati la super. Makwa susum na jino chele. Lisa sekolo na jino ajati tonne. Ono mi ton la si ranielo. Befo ya e na e chito diye. Nte utu e adi me vi kana ono ton. Ono mi ton la si ranielo. Befo ta kwa e ona e chata di viye. Nte utu e adi me vi kana ono ton. Ona jino mi ton la si ranielo. Befo ka e. Mama Christia Sonko. Ona eye na owe ya na free we kakasa ona eye na owe je na free we kakasa ona eme chino ye na owe ya na free we kakasa biwe ha to bo ji mi no ye na owe je na free we kakasa ona eje ona eye na owe ya na free we kakasa una e tonga kwi yena owe a yena kaka ta una e je una e do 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 dede yena fei kaka ta take rosina e achenu itada o de mano de mano ye ton me tino na e te kuna huko me e mano de mano te o e tino na e te kuna huko yena de mano Emano de mano de mano mi
da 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 da